Tandis que je somnolais assis au bord des rêves, loin du réel, à 2 doigts de la nuit, Clinchamp m'apparut dans les sommets de l'imaginaire, bercé par les vagues des songes et emporté par le souffle des mots, le regard dirigé vers les nuages. Je vis son clocher surgir dans mon champ de vision, puis le toit des maisons et tous les champs autour. Là, au-dessus de ma tête, en plein azur, le village brillait comme un mirage féerique, fabuleux. Je sentais bien que je n'avais plus les pieds sur terre et que je me trouvais dans un ailleurs de mythe et d'idéal. J'avais des ailes et le vent agitait follement mes plumes. Il gonflait mon manteau d'oiseau et me donnait de l'envergure. Je montais dans les airs à la rencontre de l'apparition. Parvenu à la hauteur de la céleste chimère, je fus d'emblée admise en des murs immatériels, tel un hôte attitré, avec ma seule légèreté pour tout passeport. Et là, je croisais des hommes, des vaches, des chats, des fleurs et des ruisseaux, tous éclatants de lumière. Les chemins menaient vers des horizons cosmiques, les fossés révélaient des gouffres de pureté, le paysage s'étendait en paix et clarté, et des tombes du cimetière émanaient des tempêtes de joie. Les êtres irradiés de vie, d'intelligence et d'indicible bonheur. Les choses palpitaient de divine présence. La beauté s'imposait partout. J'étais au paradis. Le voyage de mon âme dans les sphères élevées de la conscience supérieure me montrait une face nouvelle de ce lieu et des gens qui y habitaient. Si haut où je venais d'atterrir, j'avais visiblement toujours affaire à des ploucs en sabots et voyais tout autant de bousses de bovidés étalées sur le sol poussiéreux que dans la réalité d'en bas, certes, sauf que plus rien ne s'avérait ni terne, ni lourd, ni prosaïque. Les pesanteurs, puanteurs, déprimes et vulgarités de ce monde n'existaient plus, masquées par le parfum mortel de la poésie. C'était mon 93e texte sur Clinchamp.